Stój! Teraz naprawdę będziesz w szoku. Nie wszystkie firmy z czystego powietrza to są oszuści, a fundusz naprawdę wypłaca pieniądze. Nazywam się Krzysztof Adamian. Składaniem i rozliczaniem wniosków w czystym powietrzu zajmuję się już od 2018 roku. Dla naszych klientów pozyskaliśmy już ponad 30 milionów złotych. A poprzez termomodernizację i wymianę źródła ciepła ułatwiliśmy życie wielu rodzinom. Firmy, z którymi współpracujemy, to firmy lokalne, a nie żadne internetowe molochy. Więc gwarantem jest człowiek, który mieszka w pobliżu, a nie firma z drugiej części Polski. Jeśli chciałbyś wymienić stare źródło ciepła na nowe, efektywne, chciałbyś docieplić swój dom, wymienić stare okna i drzwi, a Twój dochód za poprzedni rok nie przekracza 135 tysięcy złotych, skontaktuj się z nami. Zainteresowany? Umów się na spotkanie. Kadela Projekt. Ozimek, ulica Powstańców Śląskich 9. Z nami życie staje się prostsze.